Kambali. Kanti na di ako na masalag. Kaini na mona tondogan, pinamanotol ako ron na kowa ko maanogon ko baroko a pangonan. Kaya ko mona sa mosing sa ringado na tamanan. O kapagari mona, aya mona ama isan sa letanan na kawan. O kiyapagari ami ko na makasagana gaina ya mona pagampagalain. Na isa sa bolawan, orinto ya kapag. Sa orina ona, i awan maparasumunan, na lapayo ka da mona kelasmi, sa orina ono kangkali. Ama ko panaso paganay na ya ne pinggan a tayan. Agadong na pon koya kasmi randa buka pagari ka no ko sa di bantang na tanto na ko na sa di sa di papayag ko sanang. Ka, apandara sa mimban ani, tumba siran ko ka, panabolak sa gagaw ko, pananadan o pasin na, ipataw ko alongan, kapandiya ko sa biyahin. Taman na oda sa laang kolon ko paniyan dolan tiyan ka ganatin sa randangan ni pagkabirok si manday ko daglaw idan sa inka bisan mo sa nanangat. Na pagkabirokan i mbaganan na abiyato ba na atantawanan ka ya di na kapambaliban sa pagkabirokan. Si manday ko dagraway dangan sa idan na di na ko na pataganti ni balagay di na talo ka omani na ikolaya na di na makakolintag ka wa koro da ko na pakanatan ingagonin sa radan ko ka apiya tobo na tanto na nagat sa pikiran di na ko na ipangganti no di kena asiradan ko na di na ipakolintag na so di korat maagana ka no di na siya makagandi. Oto bo na to na tanto a makineg ka. Ina ko a sansadi ka a maadora na tanto a kapansadi na di ka kapagakalan. Na gogodan sa nggay ko pan ni gagana ana kaon. O kapagalitam mona. Lilinang. Ka siyapo sa ginawa ko na omabo so paganay. Na aya taping ka na taya na da pangkabalawagi so ombo so lapidiyawan. Na pipasad i ginawa. Itaritib ko so mandog ka da ilago kanggaling ka di kadong pagkoya ka sigago ko saradang ka di. Ding hati. Oman a bo so mona na aya tapitang. Rikodan, a da pangkasongkalati so ombo so lapidiyawan. A di ko tik mambaliba i kompas ko so maniyag sa dalato ka pagali ka di kadong pagkoya ka sigago sa kapagali. Na timpo a gisa ko na di tamagolagi sa kagona ko ya masino. Di omampad songgo so ikabangkolong kalapisan, ikabagali tamona. Na ada daw so gago ko kagona pagogolan iyan a lilay sa dalem ko. Na ko komapasarino. Oman i sagilag sa sambag kabaliwanan i kasolat a paganay. Na ado so langkono ko kagodam pagogolan iyan a da sa pikiran ko. Tampo da ka magosol sa di ngka makowa pantong. Ipandara ko sa bimban sa manabolak sa gago ko pananadan o pasil. Da ka bo mamolaka sa di ngka makowa pantong. Ipandiya ko sa biyail ka sa maos sa langkono ko paniyadolan tiyan di. Hati, ka di ngka makowa pantong ni kabilok. Si Manday ko dang lawadang seka gabirokan ka so mosala na taw na nget. Ka masodi ko matika. Ikabirokan a kapedito bo ni dirogongen. Ka kakarendem ako a da den paganay sebeng. Asal ako ko na tanto a aman i dato ombi diri. Kaya bo mona talamam na lima. Iya man si Aman yung bisa kaona na kanan to. Dengan ini na pantag menem. Inang ako na sa lagi seng kakidarasa. Kakakarendem ka so kano paganay sebeng. Aya da moget i dowa gay sa di ta kapendanonay. Na timpo a gay sa kona. Kona dem pembalasi. Aya da magani solan atawa 20 gay i kapendanonay a tadini. Di ako nang kami lagi kasabap beniya. Ki ombi na di ta pakandanonay. Ande dende. Kakana rama somona. Amasi kena sa inged a kasana ko salibotan. Kami no kaling sa inged a sa darodoga ta kolong sa inged a lo sa kiri o diri. Ande sana kasiolan sa konan na lo ako den apan. Da danggay na. Da ka be pagilak ko da ka be pagulagis. Ka o aden ba somila ka sa kiyakalingan ka. Kaya ko kakineg sa let. Tampo iyan i sarindaw. Ini da makandanonay i manga ginawa taman. Ka aden den petongkopen. Na pamanay makosenang a kadowa na bitoon a di kena so na tanto. Ka aden ko sa pitena. Ini ta makandanonay ka aden pegkoromatan a pandi mako alongan a liwala ko na tarang a da diri. Na ini ngalana dilan diri. Deng, sabap o di dato ombi diri. Deng, na ogaid i salaho de na da ka be. Kasalagada ka be kasagada. Sa di ta pakandanonay. Ka kena songo sa lipak. Kena songo sa betas angka ini sambi ako ngka. Sa pesolapa kambila pinaliwanan ako ko pesogo na pitena diri. Deng, na pesigambolo sa dalem a pengketesa. Ina, ako ko mapangolaleng. Ina paliwanan ako ko pesolapa kambil. A na kapamikir ako sa pakaklasn ko rani sa rindo na kanggaling, ka apiya di paklasn, matag a tapakambayong sa plibotng sa darm pakasimayo tabo sa psakit sa ginawa, aya nin pamplamign i taw a di nin katawan di. Salahuddin na aya dn sakit. Tawagon na o adn so magoso na saki a galing ngka. Na di ko dn kapikir. Na ande dende. Kami to ba sa tig ngka a kano paganay sa bang. Na apiya ndaw ta karibo na sakaya layag ngka bo kaya da mo gati dowa gay sa di ta kapagilaya. Na ko na dn pmbalasi aya da magani so lan atawa 20 gay i kapndan o nino i gadi. So sakn a isa dn na kakaran. Da makon na di siwala na sabap. Di ta mambo kadaway ka adn da labi sadar. Ande dende na adn intan a lgs. Abo kolo da pakanat ko kapnggiginaway na ini. Pantag mano malilang kon sa palipangkan. Kaginan, kami saka sa Pulawan. No ntemba si di bato. Na panarang sa kna sa ko kasabnar o gagaw. Kami kaya bo di bato si sabi pagisan ngka. Na di ngka kabarawakan. Di pantag ki di rogongan. Ka managan pagkompasan ka rosokon sa bilangan. Na patara maragi mana panapane sa limo. Kida kandal sa nonan diri. Kami kaya ko na di bato. Pagisa di sa tinda ka sa bangabang. Na ila ko di kadi na makompas na inagan ko. Sinami ka mayani na pagkompas. Pantag i di mo ko kan kabisa na don din. Solongan, roa so ko na sa binagan, pataram. Lagi ba, na panapan na isang limo. O, matag i na kompasan na pinatangga. Na limo, iri kna amo, paso na ko di mapalang kay, iri sa lat na ina di. Ina manaw di, kabayong bay, ko sa persama, pagi bo masandang ika, o ka, ana maputla di, na ka apa. Ngampitan na kala ko na guna. Dapala si kinahinga. Ala di na sama kasama. Apa taman na matugid sa masabora sa kinanggi. Nagakuluni matugid sa masabora na kasangkwa akong gemad kari. Tama, o kadawi matugid sa masabora matagindi, di masopak i miketina, masabora di ko. Lalonan, kaya di na sa, amba-samba so masalagi. Ida baba iya di kira pangka. Aling keso kaya di na ako. Koba-koba so matiwalo. Wanagan na hiposan. Sakona. Lalanitan na di. Ipapitas ka ko so kaboy ka. Apan. Ipagkapagati bahasa kita na para peliyo. Ipagkapagati. Kapisan a pantari. Si ama ni Dato Ombin. Arang panawata ko Dato Totsa. Mininga ko na sa Pasig ko. Na, miyamasa ako a mamaroli. Mega pasuwatan i kasoson. Para ko makambata sa mama, siya pa man sa mga kibo. Pamawagi ka ko, ko kasami ni jaga. Mahal ko ama ni Dato Ombin. Kagina kami sonod. Wala to pagawangan ka, somosala na to nangat. Na talama ka sa kolong ka di dn pindowadowa. Na pagilingan ko ska sa makading a ilingan a kakanata ki di nidawan ako a komanogog ko marogong a bangonan di. Iya ko ba niya totolan ko kowapowa. Sanggoku, ka matag ko pn a rabin so ama o manga wata o pakoliya ko sa walay a ptatalintaman ko. Ka na meri ko pti ka na bibilang ka sanggoku ama na bibili ko mbidiri. Aya ko ba niya totolan sa ginawa ngka. Sanggoku, na pakapapanongkosan. Sii sa ba pagisanan ka, anan a isiya sa lila, sa di niyo mona tondogan i inipamanotol ko. Kaya ako mona somosi sa ringgado na tamanan, o kapagalin i mona ko kiyambintad o lagaz sangko kasoled i pagalin ko kiyatawangin o igadini. Awal makon so mona a rampay. Mangkna sni sa rido no kanggaling. Makompan so paganay. Gadong da pangkoya kasi sa lagaw kapagali. Kando kon sa ni bantang. Na papayag a snang. Na pandaw a alongan. San sa di kon mapangka a tantoan ko kon sa tig didi. De. De, nande. Sa pandara ko sa bimbaan ka manapolak. Sa gagaw ko pananadan o pasil. Sa pandiya ko sa biyail ka manaw sa langkono ko paniyadolan tiyan. Katanggal a pikiran i, sa ganatin sa randangan. Di ko di ko pamaratan. A pagkabilok si Mandari ko dangal a way dangal sa kapagkabilok kanin panipiya pamusalanang tadi. Apiya tobo na tanto na pagkabilok. Kanin kon, kakana kong galo-galo. Ikakakaran a mimpo, ikano paganay sabang. Aya da mo gati dowa gay a makandano ne kami. Timpo a gay sagona, agona kong pembalas aya da makalisolan atawa 20 gay kapembanongan a midiri. Ande, ande, sangko skano ngito mati. Kanangkan i masolipan so mona, na kapagobinalag sa kanggaganatan ka dn. Mapanariman angka i molit maso paganay a kapagobinalag sa katarikodan ka dn. Kami ka di ngka mati ka, na mbayokan ko ska. Saya bola palobayok, na adn pn pagkambongan ko da tma pnggolibo ko adtompangan o palaw. Kagalo na di kangat, kabong ka bo salat. Ka o di ngka makambong, papangadaman ako sa tmagatak sa atpat mitay sa sapayan a tmana sa pansodan a malilay ka na tbog a makowa ka na kadalm. Adi da makapamato i tangga na pikiran ka. Na kna bolokan, sa kikaporidosan, gwapo ka di da mama. Kna dn pagisanan ka i kagwapo ni na mama i kapaningilay ko. Adi di pansonang ta a mano manga wata. Ka di ko rk katadman, mi ka di ko kailay ogaid a so ska. Apiya sa gimo sa gaya di ko kabantang milay. Ibibilang ka sangko ko a mana bibira leban dini. Na pananto sa masoln ko katanto na lilingn kanang Indonesia. Sa kaya bo ibaton ni sabe pagi sa di bon na mingkari na makompas. Alami gaya ko magoson. Kapayan i pagkompasan, ino da pagkompasan, pagtarang ama, ragiman, panapanay, salimon, kinagandarasan, Dato Riro Makasay kaya 11:48. Tong siya kakalingatan to no manga ustadz, ka onsa na paniga bakanta. Sa pipiyan i kabanag, na kamatag ko pengganatan, di ko gii kabolongan, gii kanggemana ko apong. Ala ano nen, ka, ala na pagisanengken, gii kapagingile kolon, gii kago apong ina mapong. Sangolin sa kagawad si Dato Tots. Sekali ko na tawan, pagali ko bonsinan, anak a tinggo makosin, kasakadar, pakibo, sangko ko peluwa ko den, mama sila tolato, adi ta makapambetig kami timbani olingin, na mitibang olingin, kamaridoy sa timan. Na siya ko den batampanan. Na soled ko ka akasori. Na dengan kulan. Tama ka na ini magkakasiyo ka minuto sa alas 12. O, sekali ngki kapalotaran siya, o, kato, bantay ngki na manga ustadz, kasenditan.